sous-types de polymorphisme. Voilà les deux cas particuliers de polymorphisme. Les homa, la surcharge et la redéfinition. Donc, polymorphisme d'héritage, on peut l'appeler aussi, redéfinition des méthodes. Et polymorphisme paramétrique, la surcharge de méthode. Ben, vous, bien sûr, vous faites la différence. Aujourd'hui, je vais le polymorphisme, voilà. Donc, on a surclassement ou la substitution explicite. D'accord? Le polymorphisme. Ben, c'est quoi le surclassement? On affecte, regardez bien, on affecte un sous-type, une référence d'une sous-classe à une référence d'une superclasse. D'accord? Par exemple, on a deux classes, classe A et classe B. Classe B hérite de la classe A. D'accord? Donc, on peut mettre une variable de type, voilà, un objet de type classe A. Donc, par exemple, grand A, petit a, égale new B. D'accord? Donc, nous avons affecté B à A. D'accord? B. À une référence déclarée de type A, il est possible d'affecter une valeur qui est une référence vers un objet de type B. Bien sûr, puisqu'on B est sous-type de A. Plus généralement, à une référence d'un type donné, il est possible d'affecter une valeur qui correspond à une référence vers un objet dont le type effectif est n'importe quelle sous-classe pardon, direct ou indirect du type de la référence. Donc, on parle du upcasting. D'accord? Donc, on va affecter une sous-classe qui est type effectif avec le type réel de la référence est la superclasse. Donc, on va affecter type effectif au type réel. Donc, le type réel est superclasse, le type effectif est sous-classe. Je vais vous des exemples, bien sûr. Notez que la classe object joue un rôle particulier car toute instance de object peut référer n'importe quel objet. Mais, معناتها أي حاجة نجم نعمل object O égale new animal. Object O égale new, je sais pas, new fenêtre. Object O égale new chat, etc. Pourquoi? Parce que object, c'est la classe mère de toutes les autres classes. Mais c'est ainsi نقبل كيفاش نعملو تسمى lien dynamique, lien statique, pardon. C'est ainsi نقبل نجمو نعملو enseignant E égale new enseignant أكهو. توا ولينا نجمو نعملو personne P خاطر هي personne هي c'est une super classe de la classe enseignant. Donc on peut faire personne P égale à new enseignant. Mais lorsqu'un objet est surclassé, il s'appelle surclassement bien sûr, donc lorsqu'un objet est surclassé, donc il a une personne P égale à new enseignant, P est surclassé. Il est vu comme un objet du type de la référence utilisé pour le désigner. On a personne P égale à new enseignant, P elle est vue comme P elle est vue comme personne, مش comme enseignant. باش تاخذ لي فالور نتاع انسينيون اما راهي فيو كوم بيرسون معناتها كان انسينيون عنده اون ماتيير راهو بي ما عندوش اون ماتيير علاش على خاطر البيرسون عنده كان مثال النون والاج والبرينون والانسينيون عنده نون واج وبرينون ونزيدوها ماتيير كي نعمل بيرسون بي ايغال ا نيو انسينيون البي هذاك نو بوسيد كو اج و نون وبرينون bien sûr type نتاعو réel هو شنو هو type de sa référence de la référence utilisée pour le désigner. Donc les fonctionnalités sont alors restreintes à celles proposées par la classe de type de la référence. ما عندوش الحاجات spécifiques نتاع l'enseignant. خاطر التيب نتاعو réel هو شنو هو شو اسمه personne. اما type effectif هو enseignant. Ben donc, je vais vous l'exemple. Regardez bien, on dit deux classes l'année. On dit l'étudiant et l'étudiant sportif. Donc, l'étudiant, il a combien d'attributs? Il a 3 attributs, nom, prénom et âge. Et il a combien de méthodes? Donc, 2 méthodes affichent un nombre d'inscriptions.
les deux méthodes. On a bien sûr un constructeur qui prend en paramètre des valeurs, 3 valeurs pour initialiser les 3 attributs. Ben, étudiant sportif hérite de étudiant ou عنده حاجة spécifique بخلاف le nom, le prénom ou l'âge, عنده sport pratiqué. D'accord? عنده un sport pratiqué. وش عنده affiche واحدة أخرى. Donc هذه l'affiche هذه redéfinie. وعنده nombre d'inscriptions hérité وعنده bonus sportif spécifique à lui. هذوما les méthodes. Donc في الاخر بالكل قداش عنده من attribut عنده 4 attributs قداش عنده من méthode عنده 3 méthodes. هي affiche, nombre d'inscriptions et bonus sportif. D'accord? Bien sûr, on doit souligner كلمة affiche اللي هي redéfinie لهنا. Ben. Donc نبدأ. Étudiant sportif ES. Nous avons déclaré une variable de type étudiant sportif. وعملنا ES égale new étudiant sportif. On a initialisé bien sûr son nom, son prénom, l'âge et bien sûr le sport pratiqué. Donc, تبعنا le constructeur, on a étudiant sportif. Donc, عملنا تونسي علي 20 ans وعنده body building. Ben, بعد, ça y est, on a déclaré, on a construit un étudiant sportif ES معناتها وحطيناه في الميموار نتاعنا. دونك الميموار نتاعنا اش عندنا تونسي عليه 20 سنه وبادي بيلدينغ. référé par qui? référé par بربي دقيقه. Ben, donc, référé par ES. Ben, nous avons déclaré une autre variable E de type étudiant. E reçoit ES يتسمى هذا surclassement. علاش؟ خاطر type de la référence E هو étudiant و on a affecté à E اللي هي de type étudiant un ES اللي هو un étudiant sportif. D'accord? يتسمى surclassement. مستنسين قبل ما نجمو نعملو كان étudiant E égale à new étudiant. توا كاين عملنا étudiant E égale à new étudiant sportif تونسي علي 20 ans و body building. D'accord? باهي عملنا توا E point affiche. صحيحة ولا غلطة؟ نبداو بالانستركسيون. صحيحة. علاش؟ E point affiche صحيحة. علاش؟ على خاطر E لهنا ال E type نتاعها هي شنيا؟ غير هي étudiant. شوفوا. وعنده l'étudiant عنده une méthode affiche donc sans problème. بعد نشوفوا أنا هو l'affiche qui va être affichée هذه qui va être appelée هذه ولا هذه. Mais pour le moment هذه نقول لكم راهي صحيحة. Il y a pas d'erreur de compilation من الأول. ما فماش erreur نتاع compilation. علاش؟ على خاطر الكومبيلاتور اش باش يعمل هو الكومبيلاتور il va voir type نتاع la référence E باش يلقاها étudiant. يشوف est-ce que étudiant il possède une méthode اسمها affiche oui ou non. باش يلقاها وي يتعدى يقول لك سي بون ما ثماش غلطه. ES c'est quoi? ES c'est un étudiant sportif. يحط ES.affiche donc c'est bon. علاش؟ على خاطر ES بطبيعته هو hérite من étudiant donc عنده affiche و elle est redéfinie donc هذه واضحه. باهي deuxième affiche. E.nombre d'inscription. E.nombre d'inscription, pas de problème. علاش؟ على خاطر l'étudiant عنده nombre d'inscription. ES.nombre d'inscription, pas de problème. علاش؟ على خاطر l'étudiant sportif, il hérite une méthode اسمها nombre d'inscription. Donc حتى لتوا pas de problème. نحطوا توا ES.bonus sportif. Aucun problème على خاطر l'étudiant sportif possède une méthode اسمها bonus sportif. Par contre توا كي نحطوا E.bonus sportif تقول لي انت مدام هاو هو ال E égale à ES. قلت لكم قبيله راهو réellement نرجع للباراغراف هذه باش تفهموها. Lorsque un objet est surclassé ولهنا شكون surclassé هو E.
est surclassé, il est vu comme un objet du type de la référence utilisée pour le désigner. Donc la référence utilisée pour le désigner est étudiant. Donc ces fonctionnalités sont restreintes à celles proposées par la classe du type de la référence. Donc les fonctionnalités متاعو sont restreintes à شكون؟ à هذوما نتاع l'étudiant AKH. Donc à afficher un nombre d'inscriptions. وشنو هما les attributs نتاعو nom, prénom, âge. معناتها E.bonus sportif غلطة. اوكي به donc اش لازمنا نعملو باش تولي صحيحة on doit substituer faire un upcasting explicite. Donc شفتوا لهنا اصلها شنيا هي اصلها étudiant بدلناها étudiant sportif حطينا entre parenthèses. Donc عملنا le upcasting لهنا عملنا une substitution تاع التيب نتاع الاو رديناها étudiant sportif. توا كي نحطوا étudiant sportif entre parenthèses de e point bonus sportif باش يعرفها. Ok, nous avons substitué E par étudiant sportif. توا ما عادش عنده حتى erreur. Ok. Par contre, كي نعملوا tout court E.bonus sportif باش يقول لك غلطة. به. Donc le polymorphisme. Okay. نحكيو على les liens dynamiques. Attends, نشوفوا شنو معناتها كلمة lien dynamique ده. Donc le polymorphisme, c'est la possibilité d'affecter à une référence d'un type donné, d'un type étudiant, une valeur qui désigne un objet du type de la référence ou d'une sous-classe de ce type. معناها نجم نعمل étudiant E égale new étudiant sportif. Ben, la question maintenant, شفنا قبيله عملنا هذايا تذكروا عملنا e.affiche ou es.affiche. أنا هي l'affiche qui va l'appeler. ما هو هو عملنا e égale es. وبعديك عملنا e.affiche و es.affiche وقلنا e علاش هي ما صارتش erreur ما وقفنيش الكمبيلاتور من الأول على خاطر e possède une méthode affiche. Mais lors de l'exécution, راهو ماهيش الافيش هذيا qui va être appelée. في l'exécution باش ينادي معناتها الافيشاج في الاخر باش يصير il va afficher شكون. كان هذيا فيها مثال هذه فيها afficher âge nom prénom âge وهذه فيها afficher nom prénom âge ou sport pratiqué. Et qu'est-ce qu'il va afficher? Il va afficher Tounsiali 20 ans et bodybuilding. Ok? Il va appeler, il va exécuter plutôt, il va exécuter, il va exécuter la méthode affichée نتاع l'étudiant sportif. هاكا وحده شعمل وحده l'exécuteur قال لك هو التيب الكومبيلاتور قال لك هو التيب نتاعو الاو التيب ريال نتاعو ان étudiant دونك الكتيبه هذه ماهيش غلط. توا l'exécution يقول لك التيب افكتيف نتاعو هو شنو اسكيلي ان étudiant والا اسكيلي سوركلاسي باش يلقاه سوركلاسي هو التيب افكتيف نتاعو étudiant sportif دونك باش ينادي لشكون للميثود redéfinie. اوكي مدام وي وي معناتها كان جا فما في اتيديون بونوس سبورتيف راهو مرنا مشيت معناتها الاخراني بيان او سور بونوس راهو سي سبورتيف راهو مشى يعمل بونوس سبورتيف نتاع اتيديون سبورتيف. Oui, oui, effectivement. مادام نحنا مش كان نعملوا اس بوان افيش Eh, معناها والا سامحني مش بوان افيش اس بوان بونus سبورتيف d'accord. اس هي نفسها ولات نحنا في الليني اللي في التروازيام في الكاتريام ليني اللي او هذه تحكي على هذه. يعني باهي. حتى باش تصير لها بونus سبورتيف اون برانسيب. لا اعذر الكومبيلاتور سامحوني في الكلمه بهي مش كيما ليكزيكوتور. الكومبيلاتور اش باش يعمل الكومبيلاتور باش يشوف او اس التيب نتاعو شنو او اس
شوفوا ES التيب نتاعو étudiant sportif. باش نمشي l'étudiant sportif نشوف ثم ماشي بونus sportif ثم donc c'est bon pas de problème. الE لهنا باش يمشي الكومبيلاتور هذا الE التيب نتاعو شنو التيب نتاعو étudiant type de la référence نتاعو هو étudiant باش يمشي ما يلقاش يوقفك الكومبيلاتور يوقفك يقول لك راك غلط خاطرو على حد ومخه على حد. باغ كونطخ l'exécuteur من بعد ما يقبل ما يعديها الكومبيلاتور تعديت كيما لهنا الاو هذيا تعديت باغ لو كومبيلاتور. علاش تعديت؟ على خاطر مشى يثبت الكومبيلاتور لقى او التيب ريال نتاعو هو étudiant يمشي يلقى فيها افيش اوكي. اما l'exécuteur اذكى شويه يقول لك ابري تو l'étudiant هذايا ماهوش ان étudiant مي ان étudiant sportif il est surclassé donc باش نمشي لنادي الافيش نتاع شكون نتاع étudiant sportif. هذا يتسمى dynamic building داكور ولا اليان ديناميك ماهوش اليان ستاتيك. اليان ستاتيك هو ينادي للتيب نتاعو هكا هاو. اليان ديناميك ليكزيكوتور شو يعمل الكومبيلاتور il vérifie شو معناتها اليان ديناميك الكومبيلاتور il vérifie سي افيش موجوده لهنا والاخر باش يعمل لو ليان افيك التيب ليكزيكوتور باش يعمل الليان افيك لو تيب افكتيف اللي هو étudiant sportif. باهي نرجع لهنا. Donc la question, la méthode d'affiche de étudiant est redéfinie dans étudiant sportif. Alors, quelle méthode affiche sera exécutée dans le code suivant? Celle affiche de étudiant ou affiche de étudiant sportif? Donc la réponse c'est quoi? C'est la méthode de la classe étudiant sportif qui sera exécutée. D'accord? Donc lorsqu'une méthode d'un objet est accédée au travers d'une référence surclassée, c'est la méthode définie au niveau de la classe réelle de l'objet qui est invoquée et exécutée. D'accord? La classe effective. Bon, أنا ما كانش نقول قبيلة قاعدة نقول هذيا la classe réelle نتاعو وهذيا la classe effective. وهي réelle معناتها effective. Bon. أما هذه la classe de sa référence. Voilà. هذه الكلمة الصحيحة. Donc la classe de la référence de E هو étudiant, mais la classe effective نتاعو هي étudiant sportif. كنقول effective معناتها réel. اوكي باش ما يصيرش conflit. باهي donc فهمنا توا اللي شنو باش يصير كيفاش تصير العمليه باش يمشي لهنا كنقولوا او بوين افيش قبل كل شيء الكومبيلاتور باش ما يسطرهاش قبل ما نعمل اكزيكوتي هنا ما يسطر لي كل شيء بالغلط بالاحمر هكا الكومبيلاتور ما يسطرها ليش وقت اللي نحط او بوين افيش علاش ما يسطرهاش على خاطر او بوين افيش ما اكزيست افيش في ليتوديون في التيب دو لا ريفيرونس دو لا ريفيرونس اللي هو étudiant داكور ومن بعديك التيب افكتيف هو شنو هو افكتيف هو étudiant sportif l'exécuteur وقت اللي نعمل l'exécution باش ينادي لي لشكون باش يقول لي راهو تونسي علي 20 ans و il exerce le bodybuilding d'accord باهي هذا شي تسمى هذايا لو بوليمورفيزم باهي جوست باش نعطيكم باش نوريكم شويه الانتيغي نتاعو باش نعطيكم ان اكزامبل فيسا وانتم قولوا لي قبل كنتوا تنجموا تعملوا ان تابلو دانيمو فيه شا وشيان وزو ان تابلو فيه ان تابلو واحد فيه شا وشيان وزو كنتوا لا كنتوا قبل تنجموا تعملوا ان تابلو دو شا وحده ان تابلو دو شيان وان تابلو دوازو توا تنجموا تعملوا ان تابلو فيه شا وشيان وزو مع بعضهم جاوبوني اللي يعرف يجاوبني كان هما يغيد بعضهم النجموا شكون إغيت من بعضهم كان مثل كلهم هما إغيت من أنيمال اي نجم دوك التيب متاع التابلو هو شنو انيمال فوالا إيجال نيو أنيمال نعملو ومن بعديك نقولوا مثل باش نسميوه تي دو ان إيجال نيو شنو نيو وزو تي دو دو إيجال نيو شيان تي دو 3 إيجال نيو شا علاش هذا الشيء يتسمى سور كلاسمون دوك تي دو دو هو تيب دو لا ريفيرونس هو شنو هو انيمال خاطر التابلو نتاعنا هو انيمال تيب نتاعو دي زيليمون نتاعو
Donc, puisque grâce au polymorphisme, grâce au surclassement هذايا ولينا نجمو نعملو T de 1 égale à new chat. T de 1 est surclassé ولات. باهي كي نقولوا كريي توا كي نعملوا تي نعملوا بور كنا قبل لازمني توا بالليكم انتوما كي نحب الاخرى الى بوا الاخر ما نعرفش ال جو سي با الكري اتسيتيرا دونك توا هي كلمه مثل كريي ميثود كريي اللي موجوده في انيمال ولا سو ديبلاسي الجينيرال موجوده في انيمال وين نجي نقول نديو للوحده للميثود كريي اللي هي في انيمال اما نحبوا الى فيش مثل لو شيان الى بوا الاخر يمعوش الاخر اتسيتيرا دونك نحبوا الى فيش كل وحده للوحده نتاعها كل كريي معناها كري للانيمال نتاعو توا ولينا نجموا علاش غراس او ليان ديناميك معناتها سي فري هو باش يمشي يثبت اسكو ثم اون ميثود جينيرال اللي هي في الكلاس انيمال كريي هكا ولا يلقاها موجوده يعديها لك يقول لك الكومبيلاتور يقول لك سي بون راهي ما ثماش غلطه باغ كونتر في الاكزيكوسيون باش ينادي الكريي نتاع شكون الكريي نتاع الشيان وقت اللي يساجي دان شيان الكريي نتاع الشا وقت اللي يساجي دان شا والكريي نتاع وازو وقت اللي يساجي دان وازو داكور qui n'a pas compris هذا أول أفونتاج بالنسبة للبوليمورفيزم. مدام وي مش هكاك لازم يكون ديما في الكلاس انيمال فما مثلا فما الكريي وفما نفس لي ميثود اللي موجودين في كل انيمال على خاطر باش ما تعملش ايرور دو كومبيلاسيون اي ايرور دو كومبيلاسيون أي بيان سور دونك تلقى روحك عندك برشا دي ميثود وانت ما تستحقهمش جوست حاططهم باش ما فماش فاسون اخرى بلو سوبتيل معناتها من غير باش ما نقعدوش هكا نصبوا في برشا دي ميثود ما حاجتناش بيهم في الكلاس الميغ باش ما نقعدوش كل إذا مره أنت نعملوا ما هكا حاجتكش بها في الكلاس في الكلاس مير حطها اون ميثود جينيرال وهي سبيسيف خاطر اغزر لي خاطر مثال لو كري باغ اكزومبل ما نعرفش انا تنجم تحطها ميثود كريي وتحطها il كري ان انيمال كري داكوغ باغ كونتر انت تحب كل وحده سبيسيفيك للاخرى دونك معناتها ما يقلقكش كان باش تزيد اون سول ميثود اسمها كريي في الانيمال فهمتك وحده برك في الاخر بالكل باش تزيد اما وقت ليكزيكسيون حاجتك انت حاجتك مثل الاخر ابواغ الاخر ميولي مثل لو شا داكوغ اي معناتها انا خاطر خممت كان عندنا برشا دي زانيمو معناها باش يبقى كل انيمال عنده لي ميثود نتاعو وانت اي باش تعطي معناتها باش تستعمل توا السير كلاسمون ولا البوليمورفيزم لازم يكون عندك كل ميثود موجوده في انيمال كل موجوده في انيمال لازم تطلع الكلاس انيمال تحطها فيها باش تنجم ما تصيرش غير دو كومبيلاسيون لا ولا وقتها نستعملوا نستعمل السبستيتيوشن وقتها تحب تستعمل فهمت. السبستيتيوشن غير اذا ما تحبش تزيدها واضح واضح كيما استعملنا لهنا اي نتاع اي نتاع تاع بونus البونus سبورتيف سبورتيف واضح اذا ثم ان كابارت اما اذا حاجه جينيرال تنجم تزيد حاجه جينيرال وفي الاخر تنادي اللي حاجتك بيه وماكش اوبليجي كان ثم مثال كريي وثم حاجات ما تعرفش الصوت نتاعهم مثل الوازو ما نعرفش سيفل ولا جو سي با شنو نقولوا له دونك ما عنديش نحب نقول راهو ويلي كري وازو داكوغ ما نحطهاش دونك نحط جوست كريي في الاخر في الشا والشيا والاخر باش ينادي لي الكلاس للميثود جينيرال ما يقلقش معناتها وكان انت حاجتك ان كاب كيما حكيت عليها انت نعملوا سبستيتيوشن تحب بالسيف معناتها تو فورس فهمت داكوغ مادام فما شكون سألك قال في ديسكسيون رؤية قالت لك نجم نعمل داون كاستينغ étudiant pour affiche جملة دونك كلمة شفتوا كان نعملوا étudiant sportif égale à new étudiant غالطة
مدام منى عندي سؤال، شنو هي البارتي نتاع الليان ديناميك؟ ما سمعتهاش بالكدا، تنجم تعاودها لي؟ ميرسي. استني ترى خلينا نشوف ثما شكون بعث لي في ديسكوسيون، مش قاعدة نشوف. لا ميرسي باهي اوكي اوكي. شنو تحب؟ سألتني انت. مدام الليان ديناميك ما سمعتكش بالباهي. الليان ديناميك هو ليكزيكوسيون. الليان ديناميك باهي انا كتبتها هنايا ولا مازلت؟ باهي البوسيبيليتي اها. Le lien dynamique voilà, le polymorphisme, la référence peut désigner un objet qui prend des formes différentes selon sa classe effective. معناتها في الوقت l'exécution l'affiché نتاع شكون qui va être exécuté نتاع étudiant sportif نتاع type effectif. وحده l'exécuteur يشوف s'il s'agit d'un surclassement il va lier معناتها il va lier l'affiché ما عادش l'étudiant il va lier le يا ربي ما عادش l'étudiant il va le lier à شكون à l'étudiant sportif. هذاك le lien dynamique. D'accord. Oui madame, merci. Ben, اجا نشوفوا un autre exemple هنا. حطينا un tableau de noms. عندي ساعة قبل عندي كلاس نون وعندي كلاس نون كومبلي. النون فيها ان سول اتريبيو اللي هو لو نون، والنون كومبلي فيها النون والبرينون. فوالا النون هيريتي من نون والبرينون سبيسيفيك ان نون كومبلي. باهي عملنا ان تابلو دو نون لهنا، ونون حطينا فيها سميناه نون وهو لي تيب نتاعو نون، وحطينا فيها 4 éléments. Pour le moment, on a alloué un tableau d'éléments de type classe non de taille 4. D'accord. B, nom de 0 عملنا égal à new complet على التونسي. هذا يتسمى lien statique ولا dynamique؟ ديناميك. dynamique. يتسمى polymorphisme ولا لا؟ اي. يتسمى surclassement ولا لا؟ Oui. اي. Très bien. Donc لهنا حطينا non هو non de 0 type نتاعها شنو؟ type نتاعها non اللي هي la super classe égale شنو؟ égale new complet new non complet على تونسي. Donc on a affecté type effectif نتاع non de 0 هي non complet. اما type de la référence non de 0 هو non. D'accord. Ben عملنا لهنا sur classement. Non de 1 lien statique. Nom de 1 égale à new non. Nom de 2 égale à new non complet. Nom de 3 égale à new non complet. Ben توا كي نعمل for int i égale à 0 i inférieur à 4 i plus وعملنا afficher nom de i.getNom. Quelle est la méthode qui va être exécutée pour l'ouleni, pour le cas l'oulana يقولوا لي؟ تاع نيو كونت نتاع new تاع نو كومبلي. فوالا تاع non complet. معناتها est-ce qu'il va afficher عليه هكا هاو get no الاولانيه هكا هاو وين get no هذايا، والا il va afficher get no الثانيه اللي هي فيها get no معناها afficher le nom super point get no والبرينون. donc qu'est-ce qu'il va afficher؟ il va afficher هاي l'exécution هاو الريزولتا تونسي علي. شفتوا تونسي هو le nom وعلي هو le prénom. donc il a appelé شكون الget no الثانيه. donc l'exécuteur شعمل هنا l'exécuteur شوفوا شعمل l'exécuteur الكompilateur وقت اللي انا حطيت له system.out.println nom de i.getNom قال لي راك صحيحه. الكompilateur هذايا علاش راك صحيحه؟ على خاطر nom de i nom de 0 nom de 1 nom de 2 nom de 3 هما تيب نتاعهم de référence هو non. Où la classe non contient une méthode اسمها getNom. Donc pas de problème. أما l'exécuteur شعمل توا باش ينادي لهذيك الميثود هذيك اللي في non لا selon type effectif.
كاين التيب افكتيف نتاعي هو نون تو يناديلها. كانوا نون كومبلي تو ينادي لشكون؟ للميثود جيت نون نتاع شكون؟ نتاع نون كومبلي. داكور. دونك الاولانيه بويسك هي نون كومبلي دونك il va afficher علي ويرجع للسطر يكتب تونسي خاطر هوني حاطين سلاش ان. الثانيه il va afficher صالحي ديجا il va appeler الاولانيه جيت نون تاع نون. الثالثه نون كومبلي دونك حمزه غربي ولا غربي حمزه بدينا بالنون ومن بعديك غربي ايناس. اوكي باهي. un autre exemple. Voilà هو بيدو voilà هو بيدو. دونك ميم كود دانفوكاسيون دو جيت نون عندنا لو ميم كود لهنا. شفتوا ما تلقاش روحك كيما تابلو دانيمو هذاك تابلو دانيمو باش تلقى روحك تنادي الكريي هكا créer. Donc pour i de égal à 0 i inférieur à 1 قداش و i plus plus تلقى روحك t de i point créer وهو يريقل اموره ليكزيكوتور يعرف روحه يعمل الى بوا يعمل درا شنو يعمل الكري يعمل كل فهمت هو يعرف وحده شنو يعمل. داكوغ. باهي. Donc, on a un effet différent selon l'objet qui reçoit le message. Qui reçoit le message, soit non complet, soit non. Soit étudiant sportif, le type effectif, soit étudiant. Et plus précisément selon sa classe effective. Voilà. D'accord? Ben. Donc, 0, c'est un non complet. Feigne, c'est un non. Felth, non complet. Ou Rab'a, c'est un non complet. Ben. Un autre exemple. Donc, les liens statiques vis-à-vis les liens dynamiques. Dans le cas d'un lien statique, static binding, le type de l'objet est connu à la compilation. D'accord. Dans le cas d'un lien dynamique, le type effectif de l'objet est connu à l'exécution. Donc, il s'agit bien d'un lien dynamique. L'exécuteur, il va appeler il va appeler les méthodes de type effectif, de type réel. Donc, type effectif et type réel de l'objet, mais tu sais وقت الcompilation. قلنا الcompilation, compilateur, ما يعرفش. يثبت كان في التيب دو لا ريفيرونس يعديها كان سي بون ما يعديهاش يوقف كان غلط. من بعد l'exécuteur باش يعمل il va vérifier, il va chercher le type effectif. Quand ça bien sûr sur classement, quand ça polymorphisme, le type effectif, ماهوش هو بدو type de la référence. باش يكون هو un sous-type. D'accord? Il exécute il exécute les méthodes نتاع le type effectif. Voilà, donc le compilateur ne connaît pas le type exact de l'objet récepteur d'un message. Le compilateur n'effectue que les vérifications statiques qui permettent de garantir que le message pourra être résolu au moment de l'exécution. D'accord? Ben. Voilà un exemple italien statique. On a une classe personne. Faire travailler, donc la personne travaille, une méthode travailler, ou classe enseignant qui hérite personne, ou hatina, on a redéfini travailler. On bat le main, on a personne P égale à new personne, ou on a P point travailler. Là, il s'agit bien d'un lien statique, le type متاع P, le type réel, effectif متاعو هو personne. D'accord? هو بدو type de la référence. Donc, il s'appelle un lien statique. Par contre, le lien dynamique, personne P égale à new enseignant. Qui n'a pas P point travailler. باش يصير الكمبيلاتور باش يعديها لك ما يسطرها لكش. علاش؟ على خاطر P type de la référence P هي شنو هو personne. باش يمشي البيرسون باش يلقى فيها travailler. اوكي. توا باش يمشي في l'exécution باش يقول لك اسكو شنو هو التيب ريال التيب افكتيف نتاع بيرسون باش يلقاه هو enseignant. Donc, qu'est-ce qu'il va faire? Il va afficher, l'enseignant explique le cours. Il n'affiche plus la personne travail. Ben. Madame, qui était d'infamie, redéfinition d'un travailler pour l'enseignant. Il y a l'exécution de travailler de la personne. Bien sûr.
وقتها ما فماش حتى بروبليم. هيجي نشوفوا un autre exemple. عملنا افيشي في الكلاس A وعملنا افيشي في الكلاس B وعملنا افيشي في الكلاس C. كل واحدة تقول جو سوي ان A B C والA والB C hérite من الB والB hérite A. Ok. نشوفوا الكود نتاعنا. Nous avons qu'est-ce que nous avons fait? Nous avons déclaré une variable A de type classe A. عملنا pour I égale à 0 et inférieur à 10 I++. Hasard de type double égale à math.random. Je t'attends une valeur au hasard. If hasard inférieur à 0,33, d'accord? Et math.random, je te rajoute une valeur entre 0 et 1 ouvert le 1. Donc, c'est le maximum. If hasard donc inférieur à 0,33, A égale à new A. On est 0,25. Alors, A. Le type effectif MTO, on va créer un objet réel effectif de type A. Par contre, quand l'hasard, la variable, entre 0,33 et 0,66, 0,33 fermé, 0,66 ouvert, on va créer B, un objet type effectif MTO B. Ou entre 0,66 et 1, alors il va être de type effectif de l'objet A, هو C. D'accord? Donc, A.affiche, il va afficher selon type effectif نتاعو. علاش selon type effectif نتاعو affiche على خاطر الكومبيلاتور باش يمشي يشوف الA type de référence مش غير type de référence نتاعو هو grand A هو la classe A donc فيها afficher فما حتى مشكل الكتيبه هذه تولي ماهيش غلط ومن بعد l'exécuteur selon la valeur نتاع l'hasard نتاع اللي عملنا il va créer soit un objet de type A ولا B ولا C. D'accord. Pour afficher un type de A, donc nous A.getClass.getName. GetClass c'est une méthode في l'object في الكلاس object موجودة تعطيني اسم الكلاس تعطيني la classe. GetName elle affiche le nom de la classe. D'accord. معناها كان صارت لي أنا réellement هذيا new A يقول لي classe A. D'accord. Mais on peut aussi tester le type par if A instance of C. Alors, true si A est réellement est une instance de C. Ou elle est instance of B, etc. D'accord. Ben. Donc, هذوما لهنا juste كتبت je suis un B, je suis un A, je suis un C. Donc, réellement باش نعرف أنا هو التيب افكتيف نتاعو خاطر في الافيشاج. أما كان جات عندكم واحدة أخرى ما نعرفش فيها حاجات أخرين ما تتفهمش ما هي je suis un A ما هي je suis un B حاجات أخرين. Donc, الافيش. Donc, إذا تحبوا تعرفوا la classe effective نتاعو vous pouvez utiliser les deux méthodes هذوما. شفتوها؟ هذوما. جبت هذايا في الدي اس أنا. instance of نعرف جبتها ولا قلت لكم هي شنو ولا بالاكزرسيس بدلت ونسيت حسيت لهنا الانتيغي نتاع شو اسمه البوليمورفيزم Donc Bruce Sekel, qu'est-ce qu'il a fait في الكتاب نتاعو Thinking in Java. Donc qu'est-ce qu'il a fait قال لك لهنا قال لك mentionnant that all myth bending event. Donc قال لك une fois que vous savez que toute liaison de méthodes en Java se fait de manière surclassée ou la polymorphe via une liaison tardive ou via une liaison dynamique. Donc, vous pouvez toujours écrire votre code pour parler à la classe de base.
D'accord? Donc la classe de base معناتها la classe mère. Et savoir que tous les cas de classe dérivée fonctionnent correctement with the same code. D'accord? Donc, autrement dit, si vous envoyez un message à un objet, laissez-le déterminer ce qu'il convient de faire. معناتها كان هو type effectif نتاعو هو classe B, il va afficher les méthodes مثال de la classe B. D'accord? هو يولي يعرف شنو. S'il s'agit d'un chat, il va afficher se déplacer متاع chat. S'il s'agit d'un serpent, il va afficher se déplacer متاع serpent. Donc وحده نحكيو نحنا كان مع شكون on cible شكون كان the base class لهنا نتاعنا. Par contre, on cible le base class نتاعنا. Par contre, هو l'exécuteur وحده طا يافيشي لك اللي انت تحب تافيشي. دونك نكتبوا كان كود واحد للناس الكل. داكوغ؟ كي نقول كود واحد للناس الكل معناتها لهنا كتبت كود واحد للناس الكل. شفتوا هذايا كود واحد للناس وين؟ اها هذا كود واحد للناس الكل. ها كود واحد للناس الكل. ونوز افون بارلي مع شكون؟ مع الكلاس نو اللي هي الكلاس دو باز نتاعي. اما في الاكزيكيوشن نادى اللي حاب عليه avec le C, avec le même code. Ok? Ben, oui, voilà l'intérêt de polymorphisme. Le polymorphisme offre une plus grande simplicité du code, plus besoin de distinguer différents cas en fonction de la classe de l'objet. Donc لهنا ما نقعدش نعمل if il s'agit d'un شو اسمه هو d'un chien alors qu'avec s'il s'agit d'un chat alors qu'avec etc. Donc on a simplifié le code نتاعنا. Une plus grande facilité d'évolution du code qui fait donc les programmes sont plus facilement extensibles car il est possible de définir de nouvelles fonctionnalités en héritant de nouveaux types de données à partir d'une classe de base commune sans avoir besoin de modifier le code qui manipule l'interface de la classe de base. شنو معناتها؟ معناها أنا كي نعمل un tableau d'animaux وانا زدت من بعديك ان انيمال عملت من الاول شا وشيان وازو من بعديك زدت سيربون في الكود نتاعي سي با لا بين وقت اللي في المين نتاعي جوست باش نزيد اون كاز دو تيب سيربون سي با لا بين باش نبدل الكود الكل الكود هذاك بور ايميل ان للتايم تاع التابلو باش يقعد هو بيدو بور ايميل 0 للتايم موان 1 مثال نتاع التابلو باش يقعد هو بيدو اللي هو شنو اللي هو تي دو اي بوين كريي ما نبدل حتى شيء. داكور دونك ايفولوتيف انا هوني قاعده نعطي فيكم في دي زيكزامبل صغار معناتها تقوم بعديك انت تقول لي مدام في الاخر بالكود باش نزيد قداش 5 6 لينيا 6 انستركسيون باش نخدم خدمتي باغ كونطخ كي يبدا ان بروجي كبير باش نرتاحوا من برشا حاجات دونك راهو لو بوليمورفيزم اي تري تري انتريسون. D'accord. Et on peut écrire des programmes capables de travailler avec du code qui n'existe pas encore. On peut écrire des codes, les classes mères, capables d'être réutilisés grâce à l'héritage. كيما قلت لكم معناها نعرف روحي راهي الكلاس مير نتاعي اللي فيها كريي وقت اللي من بعد باش نزيد نصنع اورس مثال باش نزيد نصنع سي با مثال كريي نتاع اورس مثال غرونيي ولا حاجه راني بعد جو بو utiliser هالاورس هذا من غير ما نبدل في حاجه في الكود نتاعي في الكلاس مير معناها الكود نتاع الكلاس مير هذيك راهو réutilisé من بعد. D'accord? C'est grâce à quoi? Grâce à l'héritage. Ben, ce qui n'a pas compris توا في حاجة هنا في ال surclassement في البوليمورفيزم. وفهمتوا شنو معناتها substitution؟ Ben, classe abstraite توا une classe abstraite نتوما تعرفوا classe concrète اللي نقراو فيه الكل وهذاك ce sont des classes concrètes حقيقيين دونك نورمال معناتها اون كلاس نورمال توا اون كلاس ابستراكت
فما حاجة فيها de particulier هي شنو. Donc c'est une classe dont au moins une de ces méthodes est abstraite. نعرفش وصلتوا لها في C++ الكلاس abstraite. Oui ou non? دام الحق ما تعملش عليها بروفيت سي بلس بلس. احنا نفهم عندك انت. Donc, une classe abstraite est une classe dont au moins une de ces méthodes est abstraite. Une méthode est abstraite si on ne donne pas sa définition. باهي قلنا une classe abstraite معناتها فيها au moins une méthode abstraite. شنو معناتها تقول لي انت توا c'est une classe abstraite. توا شنو معناتها une méthode abstraite? Une méthode abstraite si on ne donne pas sa définition. معناها ما نعطيش الديفينيسيون لشكون للميثود هذيا. وشنو معناتها الديفينيسيون؟ افيشي مثال ما نعطيهاش شنو تعمل. هذيك شنو معناتها je donne pas la définition. داكوغ باهي كيما هكا قبل الساعة كيما هكا شفتوا هذه abstract class A وعندنا public void F. public void F شنو هي؟ c'est une méthode normale. هاك عملنا كتبنا public void F وعطينا الكود نتاعها اي ديفيني هيك لي بوين هذوك هما زعما ديفينيسيون نتاع الميثود F. باغ كونطخ الجي عطيناش الديفينيسيون نتاعها عملنا بوين فيرغول الكود نتاعها لا ما كتبناش لامبليمونطاسيون نتاعها ني با دوني دونك حطينا abstract void j هكا هاو شفتوها. دوك كان ما حطيتش abstract شفتوا كان ما حطيتش abstract تقول لي يا مدام سواء تزيد كلمه abstract والا تحط الديفينيسيون تاع الجي نتاعك. كيفاش تحط لي بوين فيرغول فماشي ميثود ما نعطيوهاش الديفينيسيون. اذا تحبها فارغه حلي لي زاكولاد هذوما وسكرهم وكا سي بون معناها ما تعمل حتى شيء اما يقبلها. كان تحط ديريكتومون بوين فيرغول من غير ما تحل هذوما راهو سي اون ميثود ابستراكت لازمك تحط كلمه ابستراكت. اوكي باهي كي نقولوا كلاس ابستراكت معناتها elle contient au moins une méthode abstraite. هذايا في التيوري اما في البراتيك نجم نحط ابستراكت كلاس A والباقي الكلهم نحطهم ما همش ابستراكت معناه نجم بيسك هو يقول لك راهو ما تحطها abstract كان au moins elle contient une méthode abstraite. اما غيالمون تنجم تحط abstract كلاس A والباقي كلهم effectif. باهي اما شنو معناتها كلاس abstract توا؟ فهمنا اللي هي contient des méthodes abstraites. فهمنا توا اللي هي c'est vrai elle contient des méthodes abstraites وميثود abstract ما فيهاش الكود نتاعها. باهي اسكو نجمو نصنعوا اون انستانس ولا ان اوبجي من الكلاس ابستراكت من الكلاس هذيا ابستراكت حسب رايكم؟ ما نجموش. علاش؟ باغ اكزومبل انا عملت هذايا فيني الكلاس A عملت A petit a égale نيو A مثال. كان انا نجم اما هو ما نجمش. اما تخيلوا وين معايا النجم دونك نعمل A petit a égale نيو grand A ونعمل A.F. Normalement, c'est bon, A.F. أما كي نعمل A.G ما يجيش يقول لك غلط. Donc, راهو la classe abstraite ne peut pas être instanciée. On ne peut pas instancier une classe abstraite. معناها الكلمة كلام اللي قلته أنا A petit a égale new A راهو غلط. Ok? Ben, pour utiliser les méthodes d'une classe abstraite, on doit passer par l'héritage. Pour utiliser les méthodes d'une classe abstraite, on doit passer par l'héritage. شنو معناتها؟ معناتها إذا أنت تحب تستعمل هذيا الميثود جي هذيا شفتوها جي abstract راهو كي نقول أنا B classe B extends A بالصيف من عليا الB doit définir G بالصيف من عليا. إذا أنت تقول لي مدام أنا ما نحبش نعمل لها ديفينيسيون راه البي باش تقعد لك ابستراكت. راك لازمك تعمل abstract class B égale extends A معناها ورثت une méthode abstraite. إذا أنت تحب تردها classe concrète B راهو tu dois définir les méthodes abstraites de sa classe mère. l'intérêt نتاعي تقول لي أنت شنو هو l'intérêt؟
permet d'imposer ذي قلته لكم في شو اسمه في السيونس الاولانيه وما ركزتش برشا ما حكيتش على الكلاس ابستريت باش ما تدخلوش بعضكم اما كنت تذكر وقت اللي قلت لكم ليغيتاج parmi les avantages نتاع ليغيتاج هو imposer des fonctionnalités qu'on voudrait disposer pour toutes les sous-classes وتذكروا كان قلت لكم calculer surface عندي des formes géométriques هي الكلاس مير وفيها مثال تريانجل إغيت منها تريانجل وكاري اتسيتيرا وانا نحب نعمل اون ميثود دو كالكولي سيرفاس ليهم الكل واي ديفلوبور يجي بعدكم نحب هو يعمل اون ميثود اون كلاس كي إغيت من هذيا من فورم جيومتريك لازمو يعمل الديفينيسيون تاع كالكول سيرفاس نفرض عليه هنا باش يعمل كالكول سيرفاس كيفاش نعملها دونك نجم نحطها فورم جيومتريك نحطها ابستريت نحطها ابستريت ونجي في وسطها نحط لا ميثود ابستريت كالكولي سيرفاس خاطر فورم جيومتريك ما عنديش كومون كالكولي sa surface après tout. Par contre, triangle, je peux calculer sa surface. Donc, نحط abstract classe forme géométrique, نحط abstract calculer surface في وسطها ووقت اللي نعمل أي classe qui hérite من هالforme géométrique, donc je dois obligatoirement définir la méthode abstraite اللي موجودة في الforme géométrique اللي هي calculer surface. D'accord. Donc là, j'ai imposé. إذا أنت تحب triangle نتاعك تكون classe concrète. شنو معناتها classe concrète؟ معناتها tu peux instancier الكلاس هذه تصنع منها des objets, des triangles. تحب تصنع منها des carrés. راهو بالسيف من عليك tu dois définir هالميثود هذه. Donc on impose aux développeurs des sous-classes de suivre les signatures des méthodes abstraites et de proposer leur implémentation. أما أنت تقول لي مثال calculer surface لازمني ندخل لها un paramètre مثال un seul paramètre راهو كلهم لازم ندخلوا لهم un seul paramètre donc elle doit respecter شنو هو signature اللي موجوده كان انت calculer surface ما عطيتها حتى paramètre كلهم لازمهم يكونوا ما عندهم حتى paramètre d'accord. Donc لهنا عملت انا en tant que premier développeur عطيت الكلاس مير الكلاس مير نتاعي وجي اللي هي ابستريت وريتكم لو بلان دو ترافاي ها واش لازمكم تعملوا كالكولي بيريمتر كالكولي سيرفاس افيشي ونحطهم كلهم en tant que شنو مثال en tant qu'abstrait d'accord ونجيكم بعديك نقول لكم اعملوا مثال je sais pas plusieurs autres شو اسمهم كلاس فيه ولازمهم يكونوا كونكريت شو باش تعملوا نتوما باش تشوفوا لي ميثود ابستريت كلهم اللي موجودين وتعطيهم لا ريديفينيسيون اوكي باهي سينون باش يوقفك الكومبيلاتور راه يقول لك غلط قبل ما تعدل ليكزيكوسيون يسطر لك يقول لك يا مثل كلاس سو كلاس هذيك مثل تريانجل كان انت ما عملتش ديفينيسيون تاع كالكول سيرفاس يقول لك تريانجل ردها ابستراكت والا اعملي ديفينيسيون تاع كالكولي سيرفاس هو من الاول الكومبيلاتور. Donc méthode abstraite, une méthode sans implémentation, c'est une méthode abstraite معناتها ما عندهاش implémentation ما عندهاش code et obligatoirement abstraite et définie par le mot clé abstract. Donc هذه draw لهنا هي شنيا c'est une méthode abstraite. علاش هاني ما حليتش هكا الوحدين نتاعي لي زاكولاد نتاعي وما كتبتش الكود اوكي باهي. Classe abstraite, une classe dont une méthode est abstraite est obligatoirement abstraite et est donc définie par le mot-clé abstract. Ok? Ben. Donc, la classe shape qui contient la méthode dessinée, c'est une méthode abstraite. Donc, type zeta abstract. Ben. Hein? ناخذوا لهنا l'exemple نتاع personne. La classe personne. وعندنا secrétaire ou enseignant étudiant كلهم hérite من personne. هاي شوفوا معايا. Donc personne عندها nom, prénom, rue ou ville وعندها une variable statique ولا un attribut statique nombre de personnes. وعندها un constructeur personne وعندها une méthode string to string plutôt وعندها une méthode nombre de personnes
وعندها une méthode modifiée personne هذوما des méthodes concrètes. اما عندها une méthode abstraite اللي هي شنية écrire personne. معناها في الكود نتاعي لهنا كان نعطيت الكود كنت نمشي نشوف في كلاس بيرسون هايك حطينا abstract نمشي نشوف هاي بالغوج هذايا عطيتش الكود نتاعها الكل عطيت الكود نتاعهم موديفي بيرسون شنو تعمل باغ اكزومبل نومبر دو بيرسون اش تعمل سترينغ تو سترينغ اش تعمل الا ما عطيتش الكود نتاع شكون نتاع écrire personne حليت لي بارونتيز وحطيت بوان فيرغول هكا هاو ما عطيتش الكود نتاعها توا كان نمشي لهنا الكلاس سكرتير ونقول extends person هكا كي نكتب هذه برك بور لو مومون يقول لي غلطه ديريكتومون يقول لي غلطه علاش يقول لي غلطه يقول لي راك ساعه لازمك تزيد الكونستركتور بويسك الاخر فيه كونستركتور اكسبليسيت ونفهموا علاش دونك لازمني نادي للسوبر باهي عملت الكونستركتور نتاعي توا باش يقول لي راك غلطه علاش راهي سكرتير لهنا لازمها تكون abstraite علاش على خاطر tu n'as pas défini la méthode abstraite écrire personne انت تكتب الكود هذايا وهو الكومبيلاتور ما يكتب لك حتى شيء غلط انت تزيد الكود هذايا هاك tu as défini عطيت لامبليمونطاسيون تاع شكون نتاع écrire personne وقلت مثال secrétaire to string d'accord donc عطيت النيميرو دو بيرو والتو سترينغ بتاع سوبر اللي فيها نورمالمون نون برينون الحكايه هذيك داكور باهي نرجع للشيما نتاعي لهنا دونك طونك اون ديفيني با هل شو اسمها ويني هذا écrire personne شفتوها هذايا écrire personne on définit pas écrire personne راهي هذوما في السكرتير في لونسينيون في الاتيديون راهي يقعدوا abstract دونك لازمني نزيد قدامهم abstract كان انا عطيت ديفينيسيون تاعهم يوليو شنو يوليو concrète donc on peut les instancier باهي ركزوا معايا مليح est-ce qu'on peut définir un constructeur dans la classe abstraite. Est-ce qu'on peut définir un constructeur dans la classe abstraite? Oui, on peut définir un constructeur dans la classe abstraite. On a déjà personne. C'est une classe abstraite, on a défini notre constructeur. Le constructeur هذا ما يعمل لي حتى شيء puisque هي abstraite je peux pas l'instancier ما نجمش نستعمله اما باش يسهل لي من بعديك في الكود نتاع جوست الانتيغي نتاعو انه باش يسهل لي في الكود نتاع سكرتير والاخر باش نقعدش نعاود الكود وكا هاو هذاك خاطر je peux pas instancier une classe abstraite. Ok, ما نجمش معناتها نعمل personne p égale new personne ما نجمش باهي par contre نجم نعمل personne p ركزوا مليح égale new secrétaire l'étudiant فهمنا والenseignant فهمنا الكلهم هاكا طونك ما حطيتش لهنا abstract معناتها j'ai redéfini obligatoirement عليا عملت الديفينيسيون بلوتو نتاع écrire personne هاك l'étudiant l'enseignant وال فوالا شفتوا لهنا عملت لنا secrétaire c'est هوان لهنا égal à new secrétaire تونسي عليا ندرا شنو enseignant هذا يتسمى lien شنو lien dynamique statique plutôt statique donc le type réel type effectif نتاع secrétaire 1 هذا est connu من الاول d'accord أغزر شو عملت لهنا il s'agit bien du polymorphisme surclassement عملت personne P égale à new étudiant هذا surclassement علاش عندي الحق خاطر انا ديت الكونستركتور نتاع شكون نتاع étudiant عندي فيه الحق داكور ما عملتش كان كتبت personne P égale à new personne راني غالطه علاش على خاطر كي نعمل P point شو اسمها الميثود هذيا écrire personne باش يقول لي راك غالطه كان انا عملت personne p égale à new personne يقول لي يا مدام راهي ماهيش ديفيني سي اون ميثود abstraite باغ كونطخ توا نتخيلوا الكومبيلاتور اش باش يعمل توا في الكود هذا في هذوما زوز شوفوا هذا في لي دو ليني هذوما كي قلت له انا personne p égale à new étudiant
ومن بعد عملت له بي بوان écrire personne. البي هي تيب دو ريفيرونس نتاعها بيرسون. يمشي البيرسون باش يلقاها، موجوده كلمه écrire personne. ما يهموش فيها ابستريت ولا نون ابستريت، ما هي موجوده. علاش قلت لكم راهو مخه على قده الكمبيلاتور. سي بون موجوده سي بون. دونك ليكزيكوتور باش يعمل؟ باش يمشي يشوف التيب افكتيف هو étudiant وينادي نتاع l'étudiant. داكور. Par contre, le compilateur كان قلت له personne p égale new person يقول لك لا راهو ما تنجمش تنادي الكونستركتور نتاع شكون نتاع اون كلاس ابستريت. الكونستركتور نتاعها ما تنجمش تنادي له، يقف لي من هنا ديجا. هوني ما غلطش الغلطه هذيك، ناديت للكونستركتور نتاع étudiant سي بون. الكمبيلاتور باش يقبلها، باش يكتب توا بي بوان écrire personne باش يمشي للكلاس هاي، باش يمشي للكلاس personne يشوف عنده une méthode. وين كلاس بيرسون؟ عنده une méthode اسمها écrire personne. عنده ما يهموش فيها abstract ولا لا، عنده. وقت l'exécution باش يعمل؟ باش يعمل شنو؟ باش ينادي l'écrire personne نتاع étudiant اللي خاطرو تيب افكتيف. داكور. وهي لهنا ماهيش باش تصير حتى غلطه. علاش؟ خاطر طونك قبل النيو étudiant من الاول معناتها c'est une classe concrète. خاطر كان جات ابستريت يقول لك ما تنجمش تكتب، ما تنجم تنادي الكونستركتور نتاعها جمله. دونك انا قبل لي وناديتها خاطر هي سي اون كلاس كونكريت. دوا سورمون متاكد الكومبيلاتور الكلنا متاكدين اللي بويسك لي كلاس كونكريت معناها ما عندها حتى ميثود ابستريت. سي بون. معناتها راهي جو سوي سور اللي écrire personne a été défini puisque هي étudiant c'est une classe concrète. Ok. به كهو كملنا. Donc le polymorphisme avec les classes abstraites نجمو نعملو surclassement. Ok. به كملنا هذايا باش نتعدى فيس على الانترفاس خاطر انا الجمعه الجايه مراني ما نقريش عنا لي سوتونس نتاع ديسمبر. دونك نهار الجمعه ما نجمش. كان كملت الكور نتاعي توا ارتحتوا انتو نصلعوا، وكان ما كملتش الكور نتاعي نعمل لكم سيونس من الاول اول الجمعه. باهي قعدنا لو شابيتر الاخراني اللي هو شكون؟ اللي هو لي زانترفاس. بوسك فهمتوا شويه شنو معناتها كلاس ابستريت. توا لي زانترفاس باش تفهموهم. تذكروا كي حكينا على اول سيونس زاد كي حكينا على البروبليم نتاع ليريتاج مولتيبل في جافا، وقلنا راهو ليريتاج مولتيبل نيكزيست با في جافا. اوكي قلنا ليريتاج مولتيبل نيكزيست با في جافا، وقلنا il existe في سي بلس بلس. وفسرت لكم كيفاش في سي بلس بلس، عطيتكم اون ايدي بلوتو في سي بلس بلس كيفاش ريزو سو بروبليم. باهي في جافا توا علاش قلنا جافا il évite tout conflit. اغزروا معايا. l'héritage est un paradigme très important في البروغراماسيون orientée objet كلنا داكور. وavec l'héritage multiple se pose le problème du diamant ولهذا خذاها en considération جافا. دونك شوفوا معايا عندي A لهنا كلاس A وعندي دو سو كلاس من A اللي هما البي والسي، وعندي دي إريت من شكون؟ من البي والسي. هذا يتسمى إريتاج مولتيبل خاطر الدي عندها دو كلاس مير. تخيلوا معايا توا عندي اون ميثود افيشي في الA معايا ميثود افيشي، والبي إلى ريديفيني البي affiché والسي إلى ريديفيني الافيشي. معنى هذا الى فيش جو سوي ان ا، هذا يقول لك عمل ريديفينيسيون باش يبدلها جو سوي ان بي، وهذا جو سوي ان سي. الدي تراه ما عملش ريديفينيسيون انا هي الافيشي اللي عنده. كان نعمل انا دي بوتي دي ايغال نيو دي معناها نصنع انستونس من الكلاس دي، وانا عندي الحق نعمل دي بوان شنو مادام تنجم ترجع بارتاج مانيش نجاوب. ملا انا باردون.
C'est bon. Oui, c'est bon, merci. Voilà. قلت لكم اليوم باش نشوفوا chapitre les interfaces وقلت لكم le problème du diamant تاع Java. Donc وخذينا l'exemple هذا شوفوا عندي الكلاس A عندي كلاس B الكلاس C يريتم ال A وعندي كلاس D يريتم شكون مزوز هذا يتسمى héritage multiple D يريتم ال B و C d'accord باهي bien sûr في Java n'existe pas وقاعدة نفسركم علاش n'existe pas اش قال لك ال A عندها par exemple une méthode affichée je suis un A le B elle a redéfini la méthode نتاع ال A هذيك affichée وقال je suis un B وهذه قال je suis un C توا D تراه D وقت اللي نصنع une instance من D grand D petit D égale à new D ونعمل D point affiché هي اللي ريتم الزوز باش ينادي لي je suis un B ولا je suis un C هذا لو بروبليم اللي جافا نحى به ليريتاج مولتيبل قال لك انا باش يصيروا لي دي كونفلي وما نعطيش ثقه ياسر لي ديفلوبور خاطر الجافا كما تعرفوا سي ان لونغاج ابستري معناتها يقرب ياسر لل دو نيفو معناتها اكثر من سي واكثر من سي بلس بلس اتسيتيرا دونك ماذا بيه ما يخليش l'utilisateur يديفلوبي كود هو معناتها هو يقرب للماشين بالعكس الكود نتاعو ماذا به يقرب لليوتيليزاتور اكثر داكوغ خاطر يقول لك انا ليوتيليزاتور باش يغلط كل مره باش يغلط دونك انا نحي له اي حاجه تجيب له ينجم تخليه يغلط باهي دونك نحينا ليريتاج مولتيبل قلت لكم السي بلس بلس اش عمل فرض عليه وقت اللي ثم ايريتاج مولتيبل وعندي افيشي لنا تو دوا تنادي لها بالسيف تقول له راني حاجتي بالافيشي نتاع البي ولا حاجتي بالافيشي نتاع السي الكود هذاك تزيدو داكور هذا سي بلس بلس كيفاش حل المشكله جافا سرقها اونتر غيمي الحكايه هذيا من سي بلس بلس في البارتي نتاع لي زانترفاس داكور وهذا نشوفوا حتى كي ياخذها في لي زانترفاس اللي باش نقراوه توا ما يصيرش لو بروبليم ما يصيرش ان بروبليم دو كونفلي اوكي باهي فهمنا توا لو بروبليم دو ديامون شنو وعلاش الجافا نحى ليريتاج مولتيبل mais نسميوه problème du diamant ولا نسميوه problème du losange ده معروف donc la classe D hérite de deux classes B et C elle-même fille d'une classe A un problème de conflit se pose lorsque des méthodes ou des attributs des classes B et C portent le même nom le nom de ce problème اللي هو diamant ou losange provient de la forme du schéma d'héritage des classes A, B, C et D dans ce cas pour cela ce mécanisme n'existe pas en Java l'héritage multiple ما فهمش في الجافا باهي دونك لا سوليوشن هي شنو لا سوليوشن هي لي انترفاس سوليوشن تاع شنو في لا في ريال on peut عندنا l'héritage multiple عندنا un enseignant chercheur qui hérite من enseignant معناتها عنده numéro CNSS etc وعنده des cours وعنده des cours à assurer وعنده un emploi du temps au même temps عنده un numéro d'inscription عنده l'année اللي يقرا فيها c'est un thésard يعمل في الدكتوراه نتاعو قداش معناها يقرا un étudiant donc réellement في la vie réelle plusieurs cas où nous avons la programmation orientée objet, elle reflète la vie réelle. C'est une abstraction de la vie réelle, du monde réel. D'accord? Donc, comment résoudre le problème? D'accord? La solution avec Java, c'est les interfaces. OK? Donc, comment faire pour bien concevoir en Java des cas réels basés sur l'héritage multiple? Les interfaces. Une interface définit un comportement, définit le comportement. معناتها فيها les méthodes d'une classe sans implémenter. ولي تفهموا شنو معناتها ما نعطيش l'implémentation. معناتها les méthodes abstraites. وفهمنا شنو معناتها méthode abstraite معناتها من غير code, من غير implémentation, من غير définition. Donc sans implémenter ce comportement. C'est un ensemble alors de méthodes abstraites et de constantes. Mais constante, c'est une constante, d'accord? Donc, une interface, elle contient que des constantes et des méthodes abstraites. Une interface ne peut pas être instanciée qui m'a déjà la classe abstraite. Tant que fait des méthodes abstraites, on ne peut pas l'instancier. Elle ne peut être que implémentée
تذكروا ساعات نقول لكم extends وثم implements. Voilà, avec une classe concrète ولا حتى abstraite, elle peut implémenter شنية? Elle peut implémenter une interface. Donc une classe hérite d'une autre classe, mais une classe implémente une interface. Ben, donc une interface ne peut pas être instanciée, elle ne peut être que implémentée par des classes. ما فيهاش الكونستركتور، ما نحطش كونستركتور فيها الانترفاس. شفنا قبيله في الكلاس ابستريت حطينا كونستركتور، اما ماهيش انستانسيابل. في الانترفاس جمله ما نحطش حتى كونستركتور. Ben, une classe qui implémente une interface doit fournir le code approprié des méthodes abstraites. Il y a une classe une classe concrète. Une classe concrète, instantiation, qui implémente une interface doit fournir tout le code des méthodes abstraites. OK? Ben. Donc, une classe peut implémenter plusieurs interfaces. نحن قلنا قبل في l'héritage, une classe n'hérite que une seule classe. Une classe peut implémenter plusieurs interfaces. D'accord? Ben, هذايا حطينا المشكلة متاع المultiplication des super classes. Bon, interface. Une interface peut hériter de plusieurs autres interfaces. معناتها l'interface لهنا hérite de plusieurs autres interfaces. كنا قبل شو نحطوا classe A, classe B extends classe A. كهو ما نجمش نقول كلاس بي اكستاند كلاس ا وكلاس سي. توا ولينا نجمو نقولوا انترفاس اي اكستاندز اي 1 و اي 2. دونك لهنا ثم ليريتاج مولتيبل في لي زانترفاس. باهي تقول لي انت مادام انا رجعنا لليريتاج مولتيبل افيك لي زانترفاس، باش يصير ان بروبليم ولا مش باش يصير؟ شكون يجاوبني؟ شكون كابتيها طول؟ ارجع لهنا. تخيلوا معايا هذوما في هالديامون هذايا اللوزانج هذايا، تخيلهم الكلهم دي انترفاس. عندي انترفاس A, انترفاس B, انترفاس C وانترفاس D qui hérite من deux autres interfaces B ou C. خاطر قلنا l'héritage multiple existe avec les interfaces. يصير مشكلة. تخيلوا معايا عندي لهنا affiché. نجم نعمل غو ديفينيسيون نتاعهم لهنا؟ ما نجمش، على خاطر انا مانيش باش نعطي الكود. معناتها هذه عندها افيشي سي فغي وهذه عندها افيشي، اما الكود نتاعها نعرفو ما نعرفوش خاطرها ابستريت. دونك دي باش تاخو افيشي هي بيدها ما عطيتش الديفينيسيون نتاعها. وقت اللي توا نعمل اون كلاس كي امبليمونت الا والا امبليمونت دي، وقتها لازمني نعطي الكود نتاع الافيشاج. اما بور لو مومون حتى لتوا ما فماش كونفلي، ما يصيرش كونفلي بويسك انا ما عطيتش الكود نتاع حتى وحده منهم. كي ما نعطيش الكود معناتها دي هكا إغيت لافيشي نتاع الأ، ما فما حتى مشكل. حتى كان الأ ما عندهاش أفيشي، حتى كان وجيت للانترفاس بي وكتبت أفيشي، وجيت للسي وحطيت أفيشي، هاو زوز أفيشي، دي باش ياخو واحدة منهم ما فماش حتى مشكل. علاش؟ حتى كان الأ ما فيهاش، عندي جوست بي وسي ودي هكا وما عنديش أ، وبي حطيت فيها ان اتريبيو اون ميثود une méthode une méthode abstraite وهذه حطيت فيها une méthode abstraite وزوز عندهم لو ميم نون M1 و M1. دي باش تكون عندها M1 اما فما حتى كونفلي بويسك ما فيهاش كود. شنو هو الكونفلي اللي باش يصير؟ aucun conflit. باه Donc, une interface peut hériter de plusieurs autres interfaces. On peut déclarer des variables dont le type est une interface. نجم نعمل interface مثال je sais pas عندي une interface اسمها i أنا نجم نعمل grand T petit t عمل déclaration. أما نجم نعمل égal new grand T ما نجمش. Donc, le constructeur n'existe pas في les interfaces. Donc, نجم نعمل كان grand T petit t déclaration أكاها. من بعديك نجم نعمل نيو étudiant grand type ici égale à new étudiant على شرط تكون étudiant implémente شنو الكلاس l'interface avec تنرجعوا. Donc une classe qui hérite d'une autre classe et qui implémente une interface doit mettre dans l'ordre l'héritage بعد l'implémentation. معناتها انا كان عندي étudiant hérite من personne و implémente
l'interface I. لازمني نحط extends person وبعد implements I. داكور ديما l'héritage يكون في l'ordre في الكتيبه نتاعي في من فوق في الديفينيسيون نتاع الكلاس نحط extends قبل implements. باهي ها syntaxe نتاعنا une interface est soit publique soit accès paquetage par défaut معناتها. داكور باهي انترفاس لهنا نحطوا انترفيس انترفاس اكزامبل الموكلي هذايا كيما كلاس كيما انترفاس لهنا ونحطوا لو نون دو الانترفاس ومن بعد كان بيان سور كان ايريت دوتر انترفاس وكها نزيدوه مثل اكستنس اي 2 اي 3 اي 4 جو سي با كيما لهنا شوفوا كلاس ا implements اي 1 اي 3 بيان سور نجم نحط زاده انترفاس اي implements اي 1 اي 2 اي 3 داكور با بعد حطينا قلنا on ne peut définir que des constantes int max égale à 100 تقول لي يا مدام هنا ما حطيناش فاينل كي ما نحطوش كلمه فاينل راهو في انترفاس يزيدها وحده نحطها ولا ما نحطهاش راهو هو كأنك حطيتها اوكي على خاطر في لي انترفاس je ne peux mettre que des constantes donc لهنا déclaration des constantes public وستاتيك فاينل سون فاكولتاتيف تحطهم ولا ما تحطهمش كيف اما هو كاينك حطيتهم معناتها داكوغ باهي لي ميثود نتاعنا راهم بوبليك وابستراكت تحطهم ولا ما تحطهمش كيف اما شفت الكتيبه هذه حطينا int f int n c'est une méthode c'est sans implémentation خاطرها في انترفاس باهي اما هي راهي كاني بالضبط كتبت الكتيبه هذه هي ايجال الكتيبه هذه int public abstract int f de n كيف D'accord? Donc, toute méthode déclarée dans une interface est nécessairement abstraite au public. وحده يعرفهم اللي هما abstraite au public. تحطهم ولا ما تحطش. void GZ, c'est une méthode abstraite publique. ما تاخو حتى paramètre و normalement ترجع الvoid. معناها أي classe concrète qui implémente هذه interface exemple doit définir F et G. Ok. Donc, on dit trois interfaces l'année. I1 fait F, méthode. I2 fait G. I3 qui hérite de I2 ou fait H. حطينا classe A implement I1 ou I3. باش تكون classe A concrète, شو لازمها تعمل? Elle doit définir F ou la G ou la H. اي قولوا لي. Elle doit définir F علاش على خاطر elle implémente I1 و elle doit définir H علاش على خاطرها elle implémente I3 و elle doit définir G علاش على خاطرها elle implémente I3 و I3 hérite من I2 donc I3 عندها deux méthodes G ou H donc A elle doit obligatoirement définir ou implémenter les méthodes F, G, H prévues dans I1 et I3 qui héritent من I2 d'accord معناها ما تنجم تكون هذه une classe concrète إلا ما تعطيني الكود نتاع elle doit implémenter معناتها les méthodes اللي موجودين هون هاي ناخذوا هذايا ديسينابل دونك في الA WT نتاع الجرافيك هذيك نتاع ليبراري نتاع الواحد les interfaces graphiques, etc. Donc, AWT. Hatina public interface dessinable. Donc, c'est une interface. Je fais comme méthode non implémentée, abstraite et publique. Je fais dessiner ou faire effacer. Dessiner ou effacer, il y a deux paramètres. Il y a un paramètre de type graphique. D'accord? Ben, je trouve dessinable, c'est quoi? C'est une interface. Ok, les opérations ou les méthodes abstraites نتاعها هي شنيا dessiner ou effacer. هاي شو عملنا نحن لهنا dessinable عملنا une classe rectangle dessinable une classe ماهيش abstraite concrète voilà ما حطيناش كلمة abstract donc concrète qui hérite rectangle
ou implémente dessinable. Donc, يقول implémente dessinable لهنا. Dessinable هذايا doit être les méthodes نتاعها doivent être implémentées. Donc, لازمني نلقى كود لشكون الديسيني ولازمني نلقى كود الافاسي ولهنا عطينا. داكوغ g.draw rect لشكون هذاك الريكتانجل نتاعنا défini par la position x y واللارجور واللوتور نتاعو وكيف كيف donc هذايا draw rect اش تعمل لنا réellement هي normalement elle dessine le contour نتاع الريكتانجل سبيسيفيي وكلير ريكت راهي تعمل لنا elle efface le rectangle en remplissant le couleur d'arrière plan نتاعو avec la couleur en remplissant voilà la couleur نتاع le rectangle avec la couleur نتاع l'arrière plan d'accord هذاك كيفاش تنحيه ترجع له نفس الكولور نتاع l'arrière plan هي مش تنحيه donc rectangle dessinable هنا عندي extends rectangle implement dessinable ou comparable donc شوفوا معايا rectangle dessinable qu'est-ce qu'il doit implémenter alors il doit implémenter toutes les méthodes تاع dessinable وتاع comparable تاع dessinable شفناهم اللي هما dessiner واللي هما effacer ومتاع comparable عندي شكون عندي compare to comparable c'est une interface qui existe في Java déjà وفيها la méthode compare to d'accord donc compare to doit être défini dans toutes les classes concrètes qui implémentent cette interface comparable. Mais ناخذوا هالدياغرام هذايا شوفوا معايا لهنا عندي كلوك عندي كوكو كلوك عندي كوكو كلوك c'est une classe qui hérite من clock ou qui implémente l'interface dessinable. Texte dessinable implémente dessinable. Je connais rectangle dessinable implémente dessinable. D'accord? Quand on dit implémentation, on a réalisation. Mais au rectangle dessinable hérite من rectangle, le rectangle hérite من classe abstraite forme. Donc on peut نفهموا à peu près كيفاش باش يكون الكود نتاعنا. D'accord? Mais دونك شفتوا فهنا فيها الكود نتاعنا باش نلقاو فيه اون انترفاس باش نلقاو فيه اون كلاس ابستريت باش نلقاو فيه دي كلاس كونكريت كي هيريت من كلاس ابستريت اللي هي ريكتانجل والا كي امبليمونت دي une interface. L'héritage d'interface. De la même manière qu'une classe, l'interface peut avoir des sous-classes. Une interface peut avoir des sous-interfaces. Une sous-interface hérite toutes les méthodes abstraites et constantes de sa super-interface. On peut définir de nouvelles constantes et méthodes. معناها عندها حاجة spécifique. كان نشوفوا لهنا l'interface collection ولا collection تاع جافا عندنا تحتها interface list وعندها set ensemble ولا list وتحت set hérite من interface عندنا sorted set. D'accord? لهنا زاد عندي canal ولا channel une interface في جافا qui existe d'accord donc عندي شنو هي NEO شنو هي نتذكر فوالا نتاع الانبوت librairie نتاع الانبوت output voilà l'entrée ou sortie standard عندنا l'interface byte channel extends من readable byte channel ou writable byte channel d'accord donc l'interface هذيا hérite من deux autres interfaces d'accord channel فيها هذيا is open و close هذوما لي ميثود readable byte channel فيها read والاخرى فيها write وعندنا byte channel كي يغيت منهم زوز داكوغ
Donc هذوما كلهم il offre des fonctionnalités pour les opérations d'entrée-sortie. معناتها هذايا byte channel normalement c'est un canal qui est capable de lire ou écrire des octets. باهي هذوما حاجات qui existent في جافا. باهي فوالا هذا سي تري امبورطون توا اللي باش نقولوا وفي الوقت تقراو من بعد نزيدوا شويه نقراو غير ربع مازال. زعما نخلط نكمل. Les interfaces ou les méthodes par défaut. قولوا لي إيه كان واحد منكم ما يحبش يقول ما نحبش ما نعرفش حتى شكونه نورمال راني نقبل ونوقفوا تو كان تعبتوا ما كانش هنكمل ونضرب 4 ساعة ولا نعملوا une séance de rattrapage. ما يجاوبني حد باش نكمل. باهي دونك انترفاس ميثود باغ ديفو. مدام نورمالمون حسب فما مقترح قالوا باش يزيدوا جمعتين بعد السلاعة قبل ما نعديو راه سي با سور باش نعدي بعد السلاعة بالضبط. وين يا وخاي كي ما يزيدوش شنو نعملوا ريترباج. انا الحقيقه ساعه ديجا النومبر نقص نتاع لي بارتيسيبون خاطر العباد بدات تدخل في حياتي. شنو هو صعبة شنو اي صعبة هي الحقيقه مادا برشا هكا ديزانفورماسيون. باهي خلينا نوقف مالا استنوني باش نوقف. خايفين منك هو مدام خاطر. لا نوقف ما عندي حتى مشكلة هنا. اوكي جاريت لونجسترمون.